Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham, la ŋäc yɛn ɛmɛ cɛ bɛ raar kä rɛw, kɛ cɛ bɛ raar kä diɔk ɛn ɣöö tɛkɛ mɛ bumbum mɛ ta̱a̱ go̱rä dɛ. So muɔ̱cɛ ŋa kɛ tham, kan thuɔk kɛ ruac, muɔ̱cɛ ŋa kɛ tham. Kä share video dan. Kä share video dan, muɔ̱cɛ ŋa kɛ tham, kä share video dan. Muɔ̱c tɛkɛ news bä bɛ lɛt, muɔ̱cɛ ŋa kɛ tham, kä share video dan. We will continue our news until we find out, until cɛ rɔ clear in ladämɛ. So share jɛn video kä muɔ̱cɛ ŋa kɛ tham, mɛ ji̱n gan nuɔrä, mɛ ti kä Uganda, ko ji̱ Juba ca video ca share kɛn, ca la share kɛn wec kɛn jɛ kɛn. But mi ti kä Uganda, share video kɛɛl kɛ ram te kä Juba kɛ ti kä Kenya, share video kɛ ram te kä Juba kɛɛl kɛ mi ti kä Ethiopia, share video dan kɛ ram te kä Juba ba kulo liŋ a kɛn. Kɛ ɣöö kɛn te ti pa̱ny dɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ bä raar kɛ tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ thiak kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ busy na kɛ ti kɔn kɛ tha̱a̱ŋ te kɛ dhɔr. Na kɛ busy na kɛ tha̱a̱ŋ te dhɔr. Go̱rɛ wä video bia share. Kä mi ti kä Uganda bä share kɛɛl kɛ ji̱ Uganda, mi ti kä America mi share kɛɛl kɛ ji̱ Uganda, kä share kɛɛl kɛ ji̱ America mi. Kä mi ti kä Australia, share kɛɛl kɛ ji̱ Australia ti kɔn ŋut jɛnɛ. Kɛ ni ti kɔn te nin ba jɛ kɛ ni walɛ. Bum nɛ share dɛn video. Nɛnɛ, wɛ kä gan nuɔrɛ diaal. Whether ti ka IO, whether ti lɔrɔ thi ji̱ party, whether ti kɛ party dädiɛn, nɛnɛ wɛ kä kɔn nuɔrɛ kɔn diaal. Cä ji̱ Juba cä ku mathin, mar nɛy ti kɔn in cieŋ kä Juba la muathin in cieŋ kä Juba jɛ na nɛnɛ go̱rɛ jɛ lɔŋ ba nɛnɛ. Kɛ ram mi te kä randɛ mi te luaa. News ti bä lati, go̱rɛ jɛ kä bia kä wä go̱r. News ti bä lati, go̱rɛ kä bia kä wä go̱r. A lɔ ju ci jɛn. Kä cu decision kän nɛnɛ cɛ ku tuɔ nɛnɛ, kä cu but nɛnɛ nɛ kärɛ tuɔ. Mehim lap ni patient. Ca wä ma kamɛ diɛn bɛ la on 15. Bɛ lap ɛ patient. Tiakɛ patient. Lakin dɔ̱ŋ ɛ jɛ nɛ bä latɛ. Dɔ̱ŋ ɛ jɛ. Mark my word, nɛ bä latɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛ. Cuɔrɛ jɛ naŋ very serious along. Kä cuɔrɛ jɛ naŋ very polite. But kɛ news ti cɛ jɛ. Kɛ ŋän cɛ jiɔ ŋän. Ta gora kä wä ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ exactly. Ta gora. Ta gora, mɔcɛ ŋa kɛ tham. Mɔcɛ ŋa kɛ tham. Ta gora. Ta gora kɛ ŋumɛ ci rɔ lat exactly. Jɛn jiɔ yie mɔcɛ ŋa kɛ tham, lɛ rɔ kä Juba mɔ. Bɛ gora ntharɛ, bɛ jiɛ, bɛ kam ni raar. Kä ba lɛr ŋä, ɛ ram mi gɔaa mi tɛk, ram mi ciɛ kuën ŋä kɛ nɛy ti kɔn in ca kuën ŋä ni thiaŋ kɛn, kɛ nɛy ti gɔw. Tɛ nɛy ti ca ŋä nyɔk gɔrä kä kɛn bä, kɛ nɛy ti gɔw. So, thi ram mi cakɔ ni ruac kä Jubɛ. Thi ram mi cakɔ ni ruac kä Jubɛ. But tɛ nɛy ti a gɔr ŋä, ti te kɛn Jubɛ, ti ci gɔr kɛ duɔ̱p mi ciw ciw. Tɛ duɔ̱p tɔ̱kiɛn ti gɔr kɛ na, but thi ram cä ruac kɛ jɛ. Kɛ jiäk ɛ wä bi na cä kä, bä na cä kä cä ruac kɛ ji̱ Jubɛ ni, but tɛ nɛy te kä Jubɛ ti gɔr, but ca gɔr kɛ duɔ̱p dädiɛn. Ca gɔr kä diɛr dädiɛn kä ta̱a̱ kɛ duɔ̱p dädiɛn ruac ŋä na ca gɔr kɛn. But ka ruac kɛ raan, kan raan ni jiɛm bä ruac kɛ jɛ kä ji̱ Jubɛ. Nyɔa jɛ liɛŋ ɛ gɔaa kɛ jiäk ɛ wä bi na rɔ̱diɛn ca kä, bi raan wä pär kɛ ca kä, bi raan pär ca kä ca yɛ go̱o̱r. Jiö ni yɛn ɛ nɛ thilɛ ram mi cakɔ ruac kä Jubɛ, but tɛkɛ ram mi cieŋ gɔ̱a̱r tɛn yaŋ gɔ̱rä kɛ kɛn kä Jubɛ. Ti ŋa̱cä, ti gɔw. Ti ca gɔ̱rä kɛ duɔ̱ɔ̱m dädiɛn. Min ca lar jɛn ɛn. Min ca lar jɛn ɛn. Share. Please share. Please share. Kä please video share, share kɛ na, share kɛ na kä mɔyɛ ŋä kɛ tham share jɛn video. Mɛ very important. Ɛn bä bä lat te pany cɛ cɛ kɛ mi nan. Ɛn bä bä lat te. Ɛ ma ŋän ma takit thin cɛ la ni baŋ. Ɛ ŋän ma takit ni bä lar thin. But ci lɔcɛ la jiɛth. Ci lɔcɛ la jiɛth kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ni cäŋ ëëdan ëë ca kä käp ɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ci lɔcɛ la jiɛth. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ wur mi ca käp. La bɛ wut. So la käp kɛ ni wut. So ŋän ci lɔc jiɛth. Kä ci lɔc bi jiɛ, kä ci merɛ bi pɛn bä. Cäŋ cä kɛ liŋ news bɛy kɛ ŋu ciɛ ma liɛŋ kɛ bɛy kɛ news. Ci lɔc bi pɛn. Kɛ ŋa̱c jɛ garä bä kɛ col mɛn iti ana. Ŋa̱c jɛ garä bä kɛ col mɛn iti ana. Ba kɛ col. Cɛ nɛnɛ cɛ go̱r kɛ game, cɛ go̱r kɛ rɔl, cɛ go̱r kɛ wiɛ, cɛ go̱r kɛ par, cɛ go̱r kɛ wunɛ nɛ bi na rɔ diɛn, bi na rɔ bel thin, nɛnɛ go̱r ni col. Ba ku lɛ ŋa̱c kɛ jam buɔrɛ jiɛkɛ. Jam buɔr cäŋ kɛn ca tɔw kɛ numli. Jam buɔr cäŋ kɛn ci numli cɛ rɔ nhial. Numli cɛ rɔ nhial. Kään border Uganda ciɛ ro̱o̱ nhial. Tekɛ piny jam Bor. Tekɛ pro piny ci ca rɔ gak kɛ diec ni la tɛ nuɔ̱ɔ̱rä kiɛn ti a jur kɛn ba na la gaŋ kɛ ci na bi cop kä Bor kä ci na bi cop kä Uganda. Kac kɛnɛ. Kac kɛnɛ. Kac kɛnɛ. Ɛn Bor kac kɛnɛ ɛn jam Bor. Ca bi nöŋ ja̱a̱ŋ Bar Kadhɛl ɛ wala ji̱ Bar Kadhɛl ɛ köpɛ kulɛ ba na diaal kulɛ baf ɛ ba wee ja̱a̱ŋ diaal ɛ ja̱a̱ŋ Bar Kadhɛl ɛ kɛ ja̱a̱ŋ wukɛ garä Bor kɛnɛ garä Makal lap garä Alɛ Nil. Duundan ɛ la̱t. Ca jɛ bi nyɔk ɛ naŋ wa ji̱ Bar Kadhɛl kɛ ji̱ Bar Kadhɛl i̱ ŋuan bä ca kɛ waŋ kɛ Blue House. Tɛ ni ŋuan ya näk kɛn ka Northern Bar Kadhɛl bä. Bikɛ wi̱i̱ ɛ bä run kɛnɛ muɔlä. Ci bi wi̱i̱ ɛ nä kɔn kärɔɔdan garä Northern Bar Kadhɛl bä bikɛ lɛn ɛ wi̱i̱. Garä Northern Bar Kadhɛl bikɛ lɛn ɛ wi̱i̱. Ci bi wi̱i̱ ɛ nä kɔn kärɔɔdan. Ba dee wä duundan. Wä tɛ thäri di̱t. Jɛn in jiäk. So min dee lar jɛn ɛn kä news. Garä kɔn ti kɔn te kä Blue House. Thaŋkiɛn cikɛ mal. Mark my word. Ba liɛp ni a 1:15. Garä kɔn ti kɔn te kä Blue House, gat ndi ti kɔn te kä Blue House. Thaŋkiɛn cikɛ mal. Thaŋkiɛn cikɛ mal ɛn garä ti kɔn te kä Blue House. Mark my word. Wä go̱ri. Yɛn ciɛ manɛ nath wiaa go̱rɛ. But garä ci pua̱nykiɛn cikɛ mal. Garä ci pua̱nykiɛn cikɛ mal. Cä bi kuɛn i̱ yɛ ciöt. Ŋäc yɛn kɛ garä ti kɔn ca target kä Blue House kä garä kɔn in di̱t. Ŋäc yɛn kɛ. Li̱th yɛn ciɛ manɛ Duɔp Lam go̱rnɛ. Kɔn ciɛ manɛ wurɛ min cɔal Garwec Lam Puɔc go̱rnɛ. Kɔn ciɛ manɛ wurɛ min cɔal Puɔt Kaŋ go̱rnɛ. Kɔn ciɛ manɛ ɛn a gat in deli kɔn ti ca yiɛn kä Blue House. Amanɛ ŋuɛn ti kɔn ti kä Blue House ti ɔ rath Gat Macar go̱rnɛ kɔn diaal. Mi ti kɛ raan bä mi ca yiɛn kä Blue House go̱rnɛ. News kɛ tin. Thiaŋ kɛ thiaŋ. Thiaŋ kɛ thiaŋ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa, news ti bä lar ti liɛŋɛ jɛ gɔaa. Thiaŋ kɛ thiaŋ. Ɛ la thiaŋ kɛ thiaŋ. Duɔ̱ɔ̱p Blue House inan kɛɛliw ca ga̱. From east to west ca ga̱ duɔ̱ɔ̱p Blue House kɛ däbabä ni, ni ruac ni mɛ. Duɔ̱ɔ̱p Blue House ca ga̱ kɛ däbabä ni, ɛn ruac kɔnɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p Blue House ca ga̱ kɛ däbabä ni. Pan ɛ la kulɛ thiaŋ kɛ thiaŋ. Kä kɛ thiaŋ kɛ thiaŋ kä South Sudan kɛ on 8 kɛ thiaŋ. Ci ambulance ni da̱a̱n dhieec, ambulance ni da̱a̱n dhieec inɛ kɛ yɛ kä ti̱ti̱ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ambulance ni da̱a̱n dhieec, ambulance ni da̱a̱n dhieec. Cikɛ wä rɛy Blue House kä cikɛ bä raar. Kä cikɛ wä direct to military hospital. Ala gua̱a̱ na la wa ri̱ŋ na wä kui̱ŋ thi̱n kä military hospital, whether ca kui̱ŋ thi̱n, whether cikɛ wä military hospital, mem. Ambulance da̱a̱n dhieec cikɛ bä raar. Mɔ naŋ ambulance da̱a̱n dhieec bɛ kɛ naŋ rɛy cɔ. Kä bikɛ wä bä raar ɔ. Secretly mɔ. Kä ca lat kɛ ŋa̱a̱nä ti te juath ti ca wä naŋ kä Blue House ɔ. Ɛŋu? Kɛn kac kɛ kac inɛ mil gat in kuën jɛ ŋä. Gat in ciɛ gɔ̱a̱r ŋä. Sorry, gat in ciɛ gɔ̱a̱r ŋä jɛn in lat cɛ lat ni jɛ. Cɛ lar ŋɛ nɛnɛ ambulance da̱a̱n dhieec mɛ cikɛ wä rɛy. Kɛn ja̱a̱ŋ puɔ̱nykiɛn ca lɛr ca rɔ mɛr ni kɔn kuan a lɛ gaŋ kɛn bä koc ca ŋäc kɛn ŋum lär than a ya ŋäc kɛn kä gaŋ kɛn kä kɛ wä rath ni nɛ kɛn Blue House kä thim ŋäc kɛn ni. Ca kɛ jiö nɛnɛ tɛkɛ ni kä gat in del ti ci tol cɛ wä lɔcdiɛn. Ɛ kual naŋ ni kɛ naŋ kɛ duel wal kä military hospital. Ɛ kɛ ta̱a̱ ba nɛ lɔŋ. Ɛ tɛ gat ti naŋ kɛ kä duel wal dee na, ɛ kɛ ɣöö kɛn cikɛ yiëë gɔaa, kɛn yiëëkiɛn ca kɛ tol, ci yiëëkiɛn ci rɛydiɛn cɛ wä tol. Duelkiɛn tekɛ thi̱n ci wä tol, ci lɔcdiɛn cɛ wä tol. Nɛnɛ Gatwec Lam Puɔc, nɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam, nɛnɛ wur in cɔal ɛ Puɔt Kaŋ. Ni da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti ca kɛ lar ɛ wun nɛnɛ, tɛk ram kɛl mi ci pek kɛl waŋ thi̱n, mi ci puɔ̱nydɛ waŋ kui̱ kɛl. Tɛk ram kɛl mi ci waŋ kä kɛ. But cɛ bi lar yɛn tädi. Tɛk ram kɛl mi lar kɛ ci waŋ rɛydiɛn mi ci kual naŋ duel wal. Kä ɛ kac. Tɛkɛ ram kɛl mi ci waŋ rɛydiɛn Buɔt kɛn ya ku naŋ duel wal kä ɛ kac thil ram mi ci ɛ tɛk ɛ mɛ ti thin. Gar daŋ diɔk ti ca ciöt kiɛn cɛ kuën ŋä ɛn dhol jäŋ mi ruac kɔ ram ruac kɔ, sorry, ram ruac kɔ cɛ kuën ŋä. Cɛ ŋä jiök gar daŋ diɔk ti cɛ kɛ nɛn. Naŋ kɛ rɛy ɛn bɛlɛ bat naŋ kɛ kɛ ca kum nä kɛ. But hal tekɛ thin kɛ thil kɛ kɛ, I don't know. Cɛ bi mɛt nɛ nɛy ti ɛ ca kɛ nä ɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä cɛ bi jiök nɛy ɛ ti ɛ ka kɛ nä ɛ ja̱a̱ŋ. Bä jiök ni yɛ gaa da̱ŋ diɔ̱k ti yɛn ciɛ manɛ ti kɔn dieth kɛ kɛɛl kɛ yɛ. Go̱rɛ kɛ bia nyɔl luc nɛy ci nɛy cakɛ bi cäkä. Cakɛ bi cäkä nɛ nɛ Puɔt Kaŋ ca nä kä cɛ bi cäkä Duɔp Lam ca nä kä cɛ bi cäkä Gatwec Lam Puɔc ca nä. Lakin according ruac ca kuën ŋä jɛ ram mɔ. Go̱r nɛ. It's too dangerous. Kɛn gaa da̱ŋ diɔ̱k ɛ dangerous. Kä ram kɛl ɛ waŋ kä kɛn garä. Ram kɛl kä garä cɛ waŋ. Yɛn ciɛ manä ganä wiaa go̱rɛ ti kɔn te kä Jubɛ wiaa go̱rɛ jɛ ram kɛl kä garä cɛ waŋ. But waŋ ni kui̱ kɛl kɛ waŋ ni puɔ̱nydɛ kɛ waŋ puɔl puɔl kɛ waŋ mi ci teti ram kɛl kɛn garä cɛ waŋ. Ɛ kɛn jɛn ɛnɔ garä mɔ cɛ lar ŋä garä mi ciɛ lar ŋä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Kä dhol mi tɔt mi ŋäc ŋɔa lɔŋ mi ciɛ kuën ŋä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ba bä la ni yɛ news, breaking news kä ɣöö tɛkɛ gaat kɔn ti ca bä naŋ kɛ ambulance ni da̱a̱n dhieec. Ambulance da̱a̱n dhieec ti naŋ kɛ ni gaat Nuɔrä kɛ kɛ kɛnɛ gaat Northern Bahr el Ghazal. Ambulance da̱a̱n dhieec. Ambulance ŋäc yɛn ambulance ni da̱a̱n dhieec. Ca naŋ ni kar biɛ lɔrä wec kɛ ni kar biɛ ni ti cuan ni kar biɛ kɛ ambulance ni. Kä ram mi ca naŋ kɛ ambulance kä Jubɛ. Ŋäc yɛn meaning dɛ. Ambulance da̱a̱n dhieec ti ci wä rɛy Blue House cikɛ bä raar. Ɛn thiaani mɛ lat ni yɛ duŋ thiaani mɛ. Cä lä ni yɛ mi ruɔn nɛ kɛ lat ni yɛ thiaani mɛ ambulance da̱a̱n dhieec cikɛ wä rɛy kä cikɛ bä raar. Ambulance da̱a̱n dhieec cikɛ wä rɛy kä cikɛ bä raar. Mark my word. Mi ti kä Jubɛ mi wi̱ni rɛw jɛ cäŋ kɛl bi ambulance da̱a̱n dhieec la ti ɛ guardian. Ma ji̱n ɛn ɛ tɛɛ mi ka yɛ thi̱n wä go̱ri. Ma ji̱n tɛɛ mi dueer ɛ thi̱n wä go̱ri. Ambulance da̱a̱n dhieec cikɛ wä rɛy Blue House ca na ka̱m raar ban nɛy ɛ tɔ. Cikɛ safe. But kä ŋa̱nä, I don't know yet. But ruac jɛ kuën ŋä jɛ jiɔn ŋä gaa da̱ŋ diɔ̱k ti. Go̱rɛ kɛ gɔaa. Cɛ ŋä jiɔn ɔ ram mɔ. Cɛ ŋä jiɔn gaa da̱ŋ diɔ̱k ti. Go̱rɛ kɛ gɔaa. Make sure kɛ safe. Puɔt Kaŋ, Gatwec Lam Puɔc, kɛ wut in cɔal Duɔp Lam. Ni da̱a̱n diɔ̱k ti, kä tin kä ɣarin del, we need to make sure wä kɛn thin. Yɛn ciɛ manä kiɛn, ti kɔn tiakä Jubɛ, you need to make sure wä gar kɛn thin kä bia luɔ̱c nɛy. Kɔn ji̱ raar ko bi nɛ bɛ nyɔk lat, ɛn wä nɛ kɔ ca kä waŋ rɛy Blue House kɛ gäsit. Ni da̱ŋ diɔ̱k ti, ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱ Pangak cikɛ path inä. Kɛ tëë Duɔp Lam ŋa̱cɛ jɛ. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ji̱ Pangak cikɛ path inä. Gaa wäär kɛnɛ lak kɛ thiäŋ cikɛ path inä. Te ni ji̱ käny kɛ wun ni nɛɛ mi wee wä tuɔɔk wä Gatwec Lam Puɔc cɛ te mi ci tuɔɔk kä jɛ kɛ wee tuɔɔk wut in cɔal ɛ Puɔt Kaŋ tɛ mi tuɔɔk kä jɛ. Yes, ba loc ciɛ manä. But ŋa̱cɛ jɛ Duɔp Lam. Ji̱ Pangak gaa wäär kɛnɛ lak. Ŋa̱cɛ jɛ thin ba loc kɛn. Ŋa̱cɛ jɛ gar thin ba loc kɛn. Ɛ thiaŋ kɛ thiaŋ. Thiaŋ kä yɛ kɛ thiaŋ ci mɔn thiaŋ mɛ kɛ thiaŋ ɛ thiaŋ kä yɛ kɛ wäär. Ɛn te di thaŋ ŋuan kä yɛ, yes, kɛ thiaŋ. But ɛ thiaŋ mëë kulɛ thiaŋ kä yɛ. Kulɛ pan kulɛ cäŋ ɛ dan ɛ tuɔɔk kɛ riɛk. After cäŋ ɛ tuɔɔk kɛ riɛk. Mi liŋi thuk Nuɔrä. Ŋa̱cɛ jɛ. Kɛ run bä tɛ̈ riɛk bä. Kɛ run ji̱n bi tɛ̈ riɛk. Ma kanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Duɔp Lam kɛ nɛnɛ ci rɔ la̱r ɛn te di panyɛ. Canɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ rɔ̱dan cäŋ ti kɛ Jubɛ cia bi cuɔ̱ŋ kɛ run yɛn ji̱ Jubɛ cia rɔ bi nhɔk bä. Yɛn ji̱ Jubɛ ma karɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Duɔp Lam kä mɛ ci tuɔɔk kä Duɔp kä mɛ bi tuɔɔk kä Duɔp Lam kä ci tuɔɔk kä Duɔp Lam. Ma kanɛ cuɔ̱ŋ kɛ Duɔp Lam kɔn ji̱ Pangak. Kɔn kɔrɔ canɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ rɔ̱dan. Nɛ ji̱n cäŋ ti kä Jubɛ thil ram bi cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Mi wut riɛwdu wä tuɔɔk. Ŋäthɛ cäŋ ti kɛɛl kɛ kumɛ Kiir. Mi wut riɛwdu wä tuɔɔk thil ram Pangak bi cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Ku ca rɔ lo̱k kɔn ji̱ Pangak. Let us be very honest. Thilɛ mi cɔal a IO leader. Thilɛ mi cɔal a IO leader kac yɛ. Peter Tut bi lar kac kuɛ ji̱ gɔaa lakin bi lar kac. Thilɛ mi cɔal a IO leader. Ti̱ti̱ kɛ gaat nuɔrä pal IO leader. IO leader ɛ mi göl. IO duŋ South Sudan kɛɛliw. Lakin gaat nuɔrä mɛ ca gaat nuɔrä mɛ ca lɛr kä duɔr ciëndun ci dee wä lip ni wä tɛk kä IO. Ca näk ni IO nak kɛ ni gaat nuɔrä. Ɛn IO organization cäŋ ca gäh ni wala IO dee gäh. Duɔp Lam cɛ dieth IO. Duɔp Lam cɛ dieth IO. Dieth ɛ wun nuɔrä ni kɛ yio̱o̱t ni kɛ Pangak. Duɔp Lam cɛ dieth IO. Duɔp Lam jɛ nyɔak kuën ji̱ gɔaa liŋɛ. Liŋɛ lɛp däŋ ɛn dɛŋ cɛ lar. Duɔp Lam cɛ dieth IO. Duɔp Lam dieth ɛ wun nuɔrä kä yio̱o̱t kä Pangak. Mi cɛ tëë mi tuɔɔk kä jɛ ɛ gar Pangak. Ɛn Duɔp Lam. Yɛn ji̱ Pangak liɛŋɛ jɛ gɔaa. Nɛnɛ. Bia guic cɛ rɛm mä duun tit. But bɛ jɛ kɛl kɛɛl. Yɛ la duɔr yɛn ji̱ Pangak. In general. Pangak in general. Cɛ ka wäär kä rɔ kä cɛ thiäŋ kä cɛ lak. Yɛ la duɔr yɛn ji̱ Pangak in general. Ciarɛ jɛ nɛnɛ. Yɛ la duɔr yɛn ji̱ Pangak. Tanɛ kɛ mi ci kɔn tuɔɔk kä kɔn. Ka mi kuan nɛn kɛnɛ nyuɔn. Mi ŋäc yɛnɛ. Ka mi wurɛ mi yɔal kuan nɛn kɛnɛ William Nyuɔn. Mi kui̱ yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱r tiɔkiɛn bia liŋ lɛp da̱ŋ walɛ. Wur mi cɔal kuan nɛn cɛ wärɛ cɛ lo̱ kɛ ta̱a̱m ni Meri. Wur mi yɔal kuan nɛn ɛ captain. Mëë dak kɛ guɔ̱r. Jɛn captain Pangak. Kuan nɛn cɛ wärɛ cɛ lo̱. Cɛ na jiɔ ca bi wä rɛc. Liɛŋɛ jɛ i̱ solar yɛn ji̱ Pangak a gɔaa kä liɛŋɛ yɛn, yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal yɛn ji̱ Bentiu mɛni yɛn Lɔw. Ɛmɛni yɛn ji̱ käny ti kui̱ yɛn ɛ history mɛ kɛ ci raan ɛ kɔ liŋ. Kuan nɛn ca wä rɛc ca lo̱o̱k kɛn ɛn wä bɛ wä rɛc. Ɛ bɛ wä kä cumal kɛ ca wä ba kä gɛ̈r cumal ba kä naŋ cumal mëë kuan naŋ kä ra̱a̱ŋ lɛ naŋ. Cɛ wee mi cieŋ nɛn yɛn ji̱ Pangak. Ciaŋ na yɛn ji̱ Pangak. Dhɔran ɛmɛ cɔal ɛ Pangak ɛ. Ba ɛ yɛn ji̱ Pangak. Kä bia rɔ da̱ ɛn duun dup cia bi loc. Ɛmani yɛ lak. Ɛmani yɛn thiäŋ. Ɛn duun dup cia bi loc. Bä rɔ luɔc kuany ni kun. Cuɔr guic ni duɔ̱ɔ̱p kärɔadɛ. Cuɔr guic ni duɔ̱ɔ̱p lam kärɔadɛ. Bä luɔc pa̱ny ni kun. Cäŋ yɛn ɛ kɔn tiak guɔ̱r kɛ Jubɛ tiak yɛn wä dhiɛɛrɛ kɛ Pangak kɛ ji̱n ŋa ti kɛ national security ti ŋukä bä rɔ luɔc puɔ̱nydu. Still. Dangerous news tia benä before kɛ on 15 pal ni ji̱ dhan piny. Kɛ on 15 pal ni ji̱ dhan piny. Yes, there will be bad news maybe before on 15, and there will be bad news on 15, and there will be bad news will show, but ŋa̱cnɛ jɛ wun nɛ pal nɛ lɔcdan piny liɛp nɛ on 15. Ma yɛn ciɛ manɛ in latdä mɛ cɛ gua̱dɛ kɔ cɛ go̱r banɛ gaa kä cɛ go̱r banɛ jɛ tɛr. Kuɔn nɛ mɛ trade kɛ riɛm trade lia̱a̱ ca ila tɛr kɛ. Kä ci la la ni wä ŋa̱ ca nä kä thi cäŋ ti kɛ evidence nä dhɔran a wal ci nop la nä ŋa̱ ca nä nop la jiön na ɛ diɛw jɛ ŋa̱ go̱r nɛ gua̱n tɛ thin. That's it. Ba kulɛ go̱r na. Ɛmɛnɛ wä ca thok dɛ ca jɛ thok ciɛ la no̱ŋ ji̱n bä ruac kɛ media wala ca ŋa̱ kunä ɛ ca dɔw lam nä ɛ ca wurin cɔal ɛ pɔr kaŋ nä ɛ ca wurin cɔal ɛ ŋa̱ nä ca cɛ jɛ ni bek kɛ ŋa̱ liŋ a gɔaa. Ba la ni wä gat rɛm mi wa kɛ wa duɔr wä jiɛ kɛn. Kä tiak kä Jubɛ yɛn ni kɔn te kä Jubɛ. Bɛ ilɛ ni jiɛn bi gat rɛ jiɛ. Kulɛ ŋuan wä gat rɛ kɛ te teka. Kulɛ ŋuan wä gat rɛ kɛ te teka. Kulɛ ŋuan ɛ ɣöö garä ka nuɔ̱ɔ̱t ti kɔn tekä Blue House. Kɛ te tëëkä ma asakir nɛ kiɛn kɛ te tëëkä. Ɛ jɛn a ban tekɛ South Sudan. Kä yɛn Bor ɛ jɛn bia kul te käth, bia te käth ma tɔt yɛn ka yɛn Bor. Naŋ ɛ jɛ la wä cierɛ mi ya te buɔ̱m kar te buɔ̱m. Ca ɣɔn mäni bi cir mi da la ŋa bɛ na kä bi cir de pany dhɔl ni guam mi tɔy thin ca juɔc raar kɛn Sudan la kä bɛ na thin la tɔy yɛ kä thirir mi diit la jal yɛ ni kɛ em ni kɛ te pany jälɛ kɛ taxi kɛ jälɛ kɛ muwasalat. Bi cir guan tɛ thin ca wä cieŋ ni dhɔr raar diɛn ci mɔ ciendɛ. Don't forget. Ɛn ja pa jiɛ tëë kɔn tëë kap kɛ Sudan tëë la jälä kɛn nɛ ɛ wala nɛ ni ŋuir ŋuir ɛ la wiɛn kɛn. Ɛn ta pany guan tekɛ thin tɛ guɛth mi dun tin ninɛ la cɛrɛ mɛ kɛ ran kɔn jal kɛ lumuzin kä kɛ. The same thing kä yɛn ja̱a̱ŋ bia cam bɛ cɛrɛ mɛ ɛn South Sudan cɛrɛ mɛ karɛ kɔn cam capɛ jɛ nɛnɛ. Kulɛ gɔaa ni ɣöö karɛ cap. Ŋä nuɔrɛ ca i̱ bi jɔn i̱ jɛ tuɔl lakin tɛkɛ ɛn bɛ lɛn da̱a̱n dhieec. Ɛn bɛ lɛn da̱a̱n dhieec. Ti jiɛn kä liɛp bɛ niɔs ɛ yɔɔk ɛ thiaŋ bä rɛ nyɔk bä raar canɛ buthin. Kä canɛ yɛn thin mäni canɛ thuɔɔdɛ jiɛ. Cä thuɔɔdɛ jiɛ ɣöö ɛn bɛ lɛn da̱a̱n dhieec cikɛ wä rɛy Blue House kä cikɛ bä raar. Ɛn bɛ lɛn nɛ cikɛ wä rɛy Blue House cikɛ bä raar kä cikɛ wä nä mɛ thei fɛ duŋ dee inä. Ɛn ɣöö puɔl pa̱nykiɛn ɛn al kɛn pa̱nykiɛn puɔl. A jɛ ɛn kärɛ kuën ŋä. A jɛ ram mi nan te kä Blue House mi ruac kɔ. A ran Blue House but a jɛ ɛn kärɛ kuën ŋä gɔaa. Kärɛ gɔaa ŋä gɔaa, sorry, kärɛ gɔaa ŋä gɔaa. So tanɛ kɛ stand by kɛ bad news kɛnɛ good news mɔnɛ run kɛnɛ muɔlɛ. Tanɛ kɛ stand by kɛ bad news kɛnɛ good news. Cuɔnɛ bi kɔ but bä cɛ la bad. No. Tanɛ kɛ stand by kɛ bad news kɛnɛ good news. Kɔn i̱ kɔn tɛnɛ kɔn kä Blue House. Tɛnɛ kɔn gan wär kɔn te kä Blue, tɛnɛ kɛ bad news kɛnɛ good news. Jɛn dee lar yɛn cuɔnɛ käp ni good news. Kä cuɔnɛ käp ni bad news. Tanɛ kɛ bad news kɛnɛ good news. Ko mane ŋa̱r bar kɛ dhal bä. Tekɛ lat. So tanɛ kɛ bad news kɛnɛ good news. Jɛn dee lar yɛn ɔ. Baba ba lar jɛ yɛ woo cɛ a kädu woo tekɛ bad news kɛnɛ good news. Ɛn duŋ Blue House. It's not just a good news. It's not just a yio̱w ti ci waŋ kɛ wuŋu no. Tekɛ bad news kä kɔn nuɔrä. Kä tekɛ good news. Wanɛ go̱r. Cä go̱r, cä pet a go̱r. Lɛni pet lɛ wä go̱r. Lɛni pet lɛ wä go̱r cä go̱r. Cä ti jɛ jɛ. Jɛn ci kuën tha̱a̱ŋkiɛn kɛ thuk nuɔrä min di̱i̱t ci kuën tha̱a̱ŋkiɛn. Lɛn lɛ wä go̱r. Lɛ a lɛ wä go̱r la bi yɛn. Ɛn cä go̱r cä thuɔ̱k. Cä rɔ̱ŋ. Mister Peter, mi wee tënɛ bi ga̱raar. Mi wee tënɛ bi ga̱raar. Ci na ruac ka iwuɔ. Ruac ɛmɛ cɛ ruac bi ga̱raar. Ni walɛ mi wa thuɔ̱k ni walɛ Peter Tuch cɔl Peter Tuch ji̱ nuɔr kɛ ji̱n jaŋ I don't know but bi ga̱raar. Thilɛ mɛ go̱r a iwuɔ nɛnɛ. Ko bi rɛy thi ji̱ thurɛ. Kä bi rɛc. Ci ji̱n a friend, lakin ci bɛ rɛc Mister Peter Tuch bi ga̱raar. Kɛ ɣöö ji̱n mɛ bi bɛ interrupt ni ŋa. Ɛn thilɛ duŋ a iwuɔ mɛ latdä. Lat ni duŋ gaa nuɔrä. Forget about a iwuɔ. Thilɛ a iwuɔ mɛ lat ni jɛ. A iwuɔ ni thɔŋ. Bɛ block, bɛ block Nyaruac. Ya bɛ block. Cɔl rɔ Peter Tuch bɛ block ba. Cɛ ci kɔn a friend ni ba. Bɛ thilɛ thurɛ ba. Kɛn ji̱ Blue House. Ŋa̱cɛ kɛ. Bi ga̱raar, ci rɔ gɔrɛ Peter Tuch, bi ga̱raar ŋut ci ji̱n a Peter Tuch, bi ga̱raar. But mi lar a yɛ wä tanɛ kɛ bad news kɛnɛ good news. Bot nɛ thin wal mɛ mänɛ run mänɛ muɔlɛ, ɛ mänɛ on 15. Mɛ kä jɔy ŋa̱r kä court. And then ŋa̱cnɛ yɛ bad news. Ga̱r mɛ kä jɔy kä court. Kä ka kɔn luɔc thok cie manɛ kiɛn ga̱r puɔl pa̱ny kiɛn gɔw kɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ bad news. Jɛ dee lar yɛn ɔ. Ya bi block bä David John Mayen, Shuab Kol, mi go̱o̱ri jɛ bä bi block bä, there is no problem. Mi ciɛ go̱o̱ri bi block, bi block. Please block Gatang, block me now. A bi block cu diɛɛr. Cakɛ nɔnɔ. There's no problem. Jiɛn di lar yiɛn nɔnɔ. Thilɛ mɛ cualɛ kä ji̱n bä di rɔ block rɔ yɛ di lɛ block di ga̱r rɔ raar bä di rɔ block within ti rɔ block bä derɛ thuɔ. Cɛ bi lɛ block ni ŋän bi ku rɔ block. Kɛ cu nɛ bä moc disturb. So min dee lar yɛ Ɛ ɣöö ŋän bɛ block. Ya kä ji̱ cɔl jiɛ good news ci jɛ bi block. Ŋa̱c jɛ bi block ni cu diɛɛr bi block ba cuɔy. Cuɔr diɛɛr kɛ jɛ jɛ ruac. Jɛ gɔr. So min dee lar yɛ a jɛ nɔnɔ. Randu. Cäŋ jiɛk ɛ randu. Yin ja̱a̱ŋ te pɛmɛ ya jiön ni ɛ ci kiir ci li̱w. Mɛ lar jɛ yɛ ŋu la wi̱i̱ yɛn cɛ muɔt ɛ ŋu bia ci kiir cia la gakɛ. Kä kiir gɔaa. Okay, David, thank you. Bɛ gan yɛ raar ŋa̱r mi. Min dee lar yɛ. Ɛ jɛn wu yɛn. Walɛ mɛ buɔtnɛ bä buut kɛ go̱r bä ŋän ɛ go̱rä bä buut kɛ go̱r bɛ jɛ. Jɛn dee lar yɛn bä buut kɛ go̱r bɛ jɛ. Ɛ jɛn dee lar yɛn cuɔrɛ jɛ nyɔk kɛ liec bɛ ga raba cuɔrɛ nyɔk kɛ liec. Ya cuɔrɛ diɛɛr bɛ ga rar. Ɛ ɣän ɛ jɛn nan dee lar yɛ bän ŋän ɛ ŋäri ɛŋ go̱r bä rɛ nyɔk bä ra banɛ but ni thi̱n walɛ mɛ bä rɛ nyɔk go̱r mi wiaŋ nɛn cä bä ra la kuɛ ciarɛ ni jɛ cä ŋä ram gɔr cuɔrɛ diɛɛr kɛ jɛ ɛ jɛ gɔr. Kä gɔr ɛ nyin kɛ jɛ gɔr cuɔrɛ diɛɛr kɛ jɛ kä lɔ jun cɛ jiɛth kä lɔ jun ci jiɛk kɛ jɛ kä jɛ cuɔrɛ cär kɛ jɛ. Ɛ cam mi di̱i̱t lɛlɛ kɛn ja̱a̱ŋ thilɛ mi di̱i̱t mi ca lɛlɛ kɛn. Ŋotdɛ ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛn ko̱r. Canɛ kam ku luth nhiam ko̱r ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛn ko̱r cuɔrɛ diɛɛr kɛ. Cuɔr diɛɛr kɛ jɛ la palɛ jɛ la gunɛ bɛ emotion dan ku la ŋar ŋar bɛ ŋän emotion de ca ŋar ŋar, my friend, let me tell you. Ŋän emotion kɛ dɔŋ nuɔrɛ ti kɔn bi diri gɔr ma ci gɔdɔŋ de gan nuɔrɛ ŋän ca gak emotion de ciɛ de ŋar ŋar jin. Emotion de ciɛ de ku ŋa̱c rɔ ta ko̱r ta kɛ guan tɛɛr ma ta ko̱r kɛ jɛ ta nɛɛkɛ ti bä col. So ci emotion de ciɛ de ŋar ŋar ŋän yɛn nuɔrɛ bɛ luee emotion dun jɛ ca ŋar ŋar ɛ jaŋ mi jaŋ bɛ rɛy dan ɛ bɛ kɔn bɛ interrupt ɛ emotion dun jɛ cɛ ŋar ŋar. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn nuɔrɛ ti kɔn i̱ ci dieth ti tiak kɛ loc. Emotion dun a jɛ ca ŋar ŋar raan bɛ block ca bɛ block. But emotion dun a jɛ ca ŋar ŋar raan. Mi liɛŋɛ ŋä nɛ walɛ mɛ ɛ emotion ca ŋar ŋar mi ci ben mi cɛ but bɛ bä gɔar bɛ ti ŋuan bɛ kɛ bä gɔr. Ɛ emotion dun a jɛ ca ŋar ŋar. Ɛ emotion dun a jɛ cɛ ŋar ŋar. Cäŋ cɛ gɔ̱a̱r cɛ mi jiɛ gɔ̱r cɛ mi gɔaa gɔ̱r ɛ emotion dun cɛ ŋar ŋar. Palɛ jɛ. Go̱r ni wä ba show kulɛ päl. Go̱r ni wä ba kulɛ ŋɛny ba subject in lar bɛ päl jɛ ni go̱r mo in interruption mo in ye interrupt. Lɛ ni interruption. Kɛ kɛn ji̱ kum lar kɛ interruption kɛn. Cuɔr diɛɛr kɛ kɛ. Ma nuɔr ba nuɔr kumɛ kɛ ma jaŋ a jaŋ kumɛ cuɔr diɛɛr kɛ mo in interrupt cuɔr a wä thin. Yɛn nɛy ti kɔn gui yɛn cuɔr la wiaa thin. Liɛŋɛ ni mi latdä. Ɛn ɣöö five ambulance. Five ambulance. Cikɛ wä rɛy Blue House mi pay ben ni pay ben kä news in di ni cikɛ nya tuay pay jɔɔy nya tuɔy. Tɛkɛ five ambulance ti ci wä thiaŋ kɛ thiaŋ ti ca pua̱ny na wä kam raar kɛn. Jɛ lar yɛ frankly ca pua̱ny na wä kam raar kɛn. Five ambulance kä Jubɛ. Cikɛ wä rɛy Blue House ca pua̱ny na wä kam raar kɛn. So bia kulɛ ŋa̱c ɛn latdä mɛ nyɔa jɛ go̱r. Tanɛ gaat kɔn ti ca pua̱nykiɛn wä kam raar kɛ five ambulance. Thiaŋɛ jɛ ɛn idan thiaŋɛ jɛ kɛ kɔn thiaŋ kɛ kɛ. Ɛn ji̱ Jubɛ thiaŋ kɛ wäär. Five ambulance cikɛ wä rɛc kɛ Wednesday kɛ wäär. Five ambulance cikɛ wä rɛc. Ca tɛ ti ca pua̱ny na wä kam raar kɛn. Ram in ciɛ kuën ŋä. A ram mi te nɛ wäni. Cɛ kɛ nɛn ɛn five ambulance kä cɛ kɛ nɛn ti dieth kɛ rɛc kɛ ti a kum kɛ bieni ti bo̱o̱r cɛ kɛ nɛn. So but kärɛ kul ŋa̱cnɛ kɛ kɛ ŋa̱nä. But ka bɛ ri ca bä lar jɛ kɛ piny ca tɛ ram kɛl ni waŋ kä gatdä. But cɛ waŋ ni puɔ̱nydɛ kɛ cɛ waŋ puɔ̱nydɛ kɛ liw kɛ waŋ ni pek kɛl kɛ jɛ kɛ waŋ ni ciökɛ kɛ ca luäk kɛ ka luäk a jɛ ni ŋot kan ŋa̱c. But ca wee garɛ cikɛ yiëë gɔaa bi cɛ nyɔk kini wee cɛ nyɔk liɛŋ gardiɛn garɛ mi naŋ kɛ cikɛ yiëë gɔaa. That means something is wrong. Jɛn ba bi kuën yiëë ɣöö something is wrong kä gat dak ndiɔk ti. Go̱r.